Para rabu, saporana nom sè sami mulja tor sami-sami parjhughâ, adhâsar kasepakatan dhâri Sohibul Hajat sareng ca-kanca panitia, maka kaangghuy angkat lampa saterrossèpon, èngghi ka'dinto aropa'aghi mau'izah hasanah jhâjhâr bân ator bituwah agung sè ka'dimma dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi kalabân jhârna' sareng salèra'èpon sè mulja Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Sanusi, S.Ag., mènangka pamertè Pondok Pesantren Nurussyam sè rabuèpon dhâri Rak-Arak Banda Basa, sè jhughân dhâggi' bhâkal mongkasè bâdâna papangghiyân arè samangkèn ka'dinto kalabân pamaosan du'a barokah. Mongghu dâ' salèra'èpon sè mulja Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Sanusi, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam, èngghi Kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah." Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, dhâng-kadhâng abâ' nèka pas sakè'. Kita berdagang, kita bertani, kita masuk juga ke pantai untuk jadi nelayan. Sè katerro hasèl ontong bân bhâjrâ. Tapi dalam kenyataan hidup terkadang bhâjheng ngalako malah jân rajâ otang. Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya tetap atas kobâsana Allah. Dalam hidup tidak bisa hanya mengandalkan cerdas bân lako. Harus tetap terus-menerus berdoa. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Kalau Anda selalu memohon dan Anda selalu meminta kepada Allah, jangan putus asa dari sebuah kegagalan. Maka suatu saat doamu akan diijabah, akan dikabul oleh Allah. Moghâ-moghâ sè serret rejhekkè tarèma ghâmpang bân Allah. Sè rowet pèkkèr karna ta' rokon, ta' kompak bân keluarga otabâ tatangghâ. Moghâ-moghâ lèbât molod èpadamai, èparokon sareng Allah. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, sadhâjâ ghuru ngajhi, pemuka agama sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jajaran pemerintah setempat, Bapak Kepala Desa, maso' pèngèdhân, na', iyâ. Potang bhâthang, yâ. Oh. Saporana ghulâ bhâreng bân dhiyâ, Amang Riyadi. Bân kepala desa yang hadir hari ini cukup banyak kayaknya, Pak Kalèbun dhiyâ. Semuanya yang saya banggakan. Di samping kiri saya ada Saudara Riyadi beserta putranya, selaku sohibul hajah yang tentu hari ini cukup berbahagia. Moga-moga palanjhângnga omor sareng Allah. Jajaran TNI Polri yang tadi yang siap mengawal kaulâ. Nèka buru satu-satunya ghulâ nganalè polisi ngawal pahasurbanan, kan. Ghulâ tanya ghellâ', èparèngè Kè Musleh Adnan. Moga-moga rajâ manfaat, èngghi. Hadirin kaum muslimin, ini ada juga jam'iyah hadrah, namanya Hubbun Nabi, bukan Al-Banjari, Hubbun Nabi. Yang saya banggakan pula, hadirin kaum muslimin para undangan rahimakumullah. Asokkor dâ' ka Allah, è sèyang mangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ, kemasan acaranya dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi. Turut serta mengagungkan, turut serta memuliakan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekaligus ada beberapa orang yang diakikoi, termasuk Bapak Riyadi dhibi', Ibu Yuli, Ris, kemudian putra juga, ada Suki, ada Sabia, ada Aspar. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Ada tujuh orang yang diakikoi. Moga-moga èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, para rabu, rangkaian rihlatud dakwah untuk onjhângan Molod luar biasa banyaknya. Dimulai dari Kalimantan Barat pula kemarin. Tepatnya di Sungai Sin, di Masjid Sin, Cina, di Ketapang, è Dâlong. Ada tiga lokasi besar. Marè kènè' apinda ka Pontianak, kembali ke sini, ke Madura. Ghun lèma arè bâdâ Madura. Molè polè ka Banyuwangi, bâli polè mangkèn yang kedua kalinya. Nanti malam Pamekasan dua lokasi, besok kembali lagi. Dari Bluto, Aèng Dâkè, Sèra Tengnga. Luar biasa orèng amolod nèka. Sebagai bentuk ekspresi kecintaan umat Nabi Muhammad kepada Rasulullah. Ada banyak yang bertanya, "Bâdâ ponapa èngghi Kèyaè ma' mon molodhân pas rammè masyarakat yang ngormat Kanjeng Nabi?" Ada banyak dalil sebenarnya. Salah satu di antaranya, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sapa orèng sè ngangghâghi dâ' ka tang kalahiran, sapa orèng yang mengagungkan, memuliakan dâ' ka tang arè kalahiran, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, maka dirinya kelak berhak mendapatkan bantuan dari aku, syafaat aku di hari kiamat. Moga-moga èkatarèma èngghi, Pak, ghi. Yang kedua, ada juga salah satu hadis Nabi yang menyatakan, "Man anfaqa dirhaman fi maulidi." Sapa-sapa orang yang menafkahkan 1 dirham untuk menghormat kelahiranku, faka'annama anfaqa jabalan min dhahabin fi sabilillah. Maka orèng jârèya akantha'a asadhâka gunung yang terbuat dari emas di jalan Allah. Luar biasa, moga-moga Bapak Riyadi èkatarèma'a bân Allah sadhâjâ. Napa polana mabâdâ acara akadhi ka'ènto Kè Malik, ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah? Tidak. Imam Jalal As-Suyuti menyatakan di beberapa khutbah-khutbah Jumat, "Washtaghilu bi ta'zimi hadzal syahri liya'uda 'alaikum anfa'ul barakat." Ayo pasibuk orèng Islam ketika memasuki bulan Maulid. Sibukkan diri Anda. Untuk apa? Bi ta'zimi hadzal syahri, mengagungkan bulan kelahiranna Kanjeng Nabi. Kalau misalnya secara pribadi tidak mampu melakukan pengajian, apa saja? Dengan cara memperbanyak sedekah. Bâdâ dhugân, din dhibi' kor ghi bâdâ din orèng. Èpothèk. Ya, bâdâ pao, ko' massa' teppa'na bulân Molod, bâdâ katès, èkala'. Disedekahkan kepada tetangga. Ketika ditanya, "Bâdâ apa, Ka', ma' bânnya' sedekah satèya bâ'na?" Ini bentuk kesenangan aku, jembhâr engko', karena satèya bulân kelahiranna Ghustè Kanjeng Nabi. Sekecil itu pun, itu adalah bentuk ekspresi kecintaan kita kepada Rasulullah. Ada yang dengan cara memperbanyak puasa. Maso' ka bulân Molod, apasa. Niat bentuk syukur kita kepada Allah. Ada yang dengan cara memperbanyak bacaan-bacaan sholawat. Ada sholawat munjiyat, ada sholawat badar, Ada juga sholawat Jibril, paling pendek itu, sholawat Jibril, "Sallallahu ala Muhammad." Baca bânnya', "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa orèng sè dhi'-ngodhi'in tang ajhârân, ketika orang-orang pada lalai terhadap ajaran Nabi, kita bermaulid Nabi, menghadirkan seorang kiai yang berbicara tentang hadis-hadis Nabi, berbicara tentang perbuatan dan perjuangan Nabi, berbicara tentang sejarah syariat diturunkannya, berbicara tentang aturan dan ajaran-ajaran Rasulullah, agar masyarakat semakin paham terhadap ajaran Nabi Muhammad dan semakin timbul mahabbah, kecintaan. Itu pertanda, "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ahya sunnati faqad ahabbani." Orèng sè dhi'-ngodhi'in jârèya berarti orèng jâ cinta ka sèngko'. "Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Mon orèng jâ senneng ka engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Pastikan mereka akan bersama aku kelak di surganya Allah." Nèka luar biasa dalil nèka, Pak. Mon ngandellaghi amal, ayo jujur. Amal dimma yang mengantarkan kita masuk surganya Allah? Embiyan kan onèng ka amal embiyan dhibi'. Kalau kita mau mengandalkan ibadah, ibadah yang mana yang bisa mengetuk surga kaangghuy ghulâ bân embiyan maso' ka sowarghâna Allah? Kalau kita mau mengandalkan sedekah, sedekah yang mana? Di antara harta yang kau miliki, berapa persen untuk kepentingan perjuangan agama? Kan embiyan sè onèng dhibi' ka dhunnya embiyan. Kalau kita mau mengandalkan zikir, zikir yang mana? Mon ta' kèng kennèng abâ' ollè ridho Allah bân syafa'atta Kanjeng Nabi, rassana sulit abâ' maso' sowarghâna Allah. Dina makè abâ' la bâ'-jubâ'. Abdhina mellèr, Ghustè. Abdhina ta' patè pateng ibâdâ, Ghustè. Bahkan dia menyatakan diri, mengakui, "Abdhina rampok, Kè. Abdhina malèng, Kè. Abdhina bajingan, Kè Malik. Tapè abdhina amolod." Pola, la. Dengan cara kita cinta kepada Rasul, mè' èpasalamet paghi' sareng Allah Subhanahu. Abu Jahal, Abu Lahab palèng benci kepada Nabi. Diajak Muslim, ta' mau, malah Nabi mau dibunuh. Pamannya sendiri nèka. Abu Lahab nèka paman Kanjeng Nabi. Sampè' ka matèna dibantu oleh Nabi. Ketika hampir naza', Abu Lahab nèka ètonton bân Kanjeng Nabi. "Ayo, Paman, ucapkan, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.'" Dâri cintana Nabi dâ' ka kalowargana. Apa kata Abu Lahab? Ta' endâ' ngoca' "Asyhadu an la ilaha illallah." Dan ketika dia menyebut Muhammad, "Wa anna Muhammadan ibna akhi." Bâ'na Muhammad, tang ponakan. Malolo ta' endâ' nyebbhut Rasulullah. "Wa anna Muhammad ibna akhi," bâ'na tang ponakan. Malolo ta' endâ' nyebbhut. Sampè' matè Abu Lahab. Turun ayat, "Tabbat yada Abi Lahab." Celaka Abu Lahab. Walau dia paman Nabi, dia tetap berpisah kelak di akhirat. Abu Lahab pasti neraka. Karena tidak mau percaya dan beriman kepada Rasulullah. Arè paman Nabi, Pak. Paman Nabi. Maso' naraka. Mon èkala' dhing-ngèndhing. Napa polè ghulâ bân embiyan sè ta' neng-ngenneng ponakan ka Kanjeng Nabi. Bâ èkala' dhing-ngèndhing masalah rèya. Pamanna Nabi maso' naraka karena dia tidak beriman. Tapè coba lihat di keterangan, di beberapa penjelasan hadis dan kaul ulama, Abu Lahab nèka, Pak, Abu Jahal nèka, bân arè Sennèn, libur sèksaan pagi. Mulai dâri mangkèn sampè' ka kiamat, bân arè Sennèn libur. Kenapa? Karena Abu Lahab, Abu Jahal sempat jembhâr ketika Nabi Muhammad nèka lahir. Karena ponakanna lahir, salamet. Sempat jembhâr. Dhu, tang ponakan lahir, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghân jembhâr jârèya, karena jembhâr, libur, Pak. Tadâ' sèksaan bân arè Sennèn, yâ. Mangkana embiyan mon pas amolod bân arè embiyan, èyonjhâng bân tatangghâ. Pas jembhâr bân arè, pola ra, mè' burung sè èamèr abâ' bân èamok pagi neng akhèrat nèka. Karena abâ' ngormat kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ, Pak, ghi. Karena ghulâ bân embiyan ghi' matè, yâ, Pak. La jhâ' sakèng ghulâ bân embiyan odi' terros, iyâ la ta' osa pidatowan nga' rèya, jhâ'. Arapa along-polong nga' rèya? Ghulâ 10 arè pon adina pesantren. Amolot ka bârâ' ka tèmor. Lagghu' nèka ghulâ ghi' marè molaè dâri kanto Banyuwangi, Banyuwangi langsung ka Lampung ghulâ. Kemudian ka Jambi. È dinah pesantren kana' abu amolot terros syafaat Kanjeng Nabi. Ma' nyaèna nangès malolo. Sabulân bhenteng è dinah, Bu. Acerrèng ma' nyaèna, "Ka', aku rela kalau dirimu pergi untuk menghormat kelahiran Nabi. Tapi ingat, Ka', ya, dirimu untukku." Si, ghellâ' ngoca', "Percayalah, aku selalu ada di hati kamu kok selamanya." Lengngen ghi' mon è dinah sampè' sabulân, ya. Mèlana para rabu sadhâjâ. Karna abâ' nèka terros syafa'atta Rasulullah. Ghulâ bân biyân berapa lama sè odi'? Kanjeng Nabi adhâbu, "Baina sittin wa sab'in." Omorra manossa rè kisaranna antara 60 bân 70 taon. Kèr-pèkkèr. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Engko' satèya la 52, 71 saya lahir. Berarti 2003, ghulâ pon 52. Mon la jhâ' sakèng ghulâ teppa' ka dhâbuna Kanjeng Nabi sè 60, kan berarti sisa omor ghulâ pon karè 8 taon. Nyarè apa nèng dhunnya? Taon dâteng karè 7 taon, taon polè karè 6 taon. Nyander ka matè rè la. Embiyan jhâ' ngabâs ghulâ malolo. Embiyan pèkkèr kèya. Ah, artèna 57, iyâ karè 3 taon biyan, Bu. Ma' ko'-nako'en biyan kèya. Wallahi ghulâ ta' ko'-nako'en. Percaya atau tidak, kematian itu benar adanya. Fa innal mauta haqqun, wa innan nara haqqun, wa innal jannata haqqun, wa inna su'ala Munkar wa Nakiru haqqun. Sorga itu benar adanya, neraka itu benar adanya, dan kematian, ajal itu pasti benar adanya. Sampèyan parcajâ, matè, ta' parcajâ, pagghun matè. Sampèyan ngoca', "Jhâ' ko' ta' parcajâ ka Malik, torot, ta' osa paksa, matè dhibi' dhâggi'." Kematian itu bukan karena Covid, Bapak. Bânnè karena wabah penyakit. Wah, 2 tahun yang lalu, ghulâ bân biyân enga' kan, pengajian dibubarkan, sabbhân. Ta' ollè ada kerumunan karena wabah saat itu, corona. Ada virus. Orèng ju'-toju' ada social distancing, jaga jarak. Minimal semeter, semeter. Sini kan, masa' penyakit ghun bârâ' ajara'in semeter. Ma' cè' ghendhengnga corona rè. Cè' jiyâ penularannya lewat udara. Wabah itu lewat udara penularannya. Iyâ, cè' sakèng pas jarak semeter kan sap-nyapsap kabbhi kapan-kapan. Masker sabbhân, kabbhi amaskeran. Colo' ètotop, èlong ètotop. Enga' biyan. Kopèngnga èbukka' pagghun. La jhâ' sakèng wabah maso' dâri kopèng kan tembus ka lo'-colo' bân long-èlong ini. Èpaghendheng abâ' saghâlâ. Mesthèna sampèyan mon bâdâ wabah, Pak, mesthèna ahèleman sè bhendher. Ka songay ahèleman, entar kebbhun-kebbhun ahèleman ghâdhu. Apolong lakè binè mesthèna padâ ahèleman. Malè nga' latu-latu ro ka bârâ' ka tèmor. Nyatana, Pak, kaulâ sampèyan nèka, Presiden Jokowi sudah mencabut masa pandemi Covid. Marè pon, 4 bulan, 6 bulan yang lalu. Bahwa Jokowi sudah menyampaikan bahwa boleh melepaskan masker di tempat keramaian, karena Indonesia sudah dianggap aman. 99% jân, pon èsuntik kabbhi rèng Indonesia. Padahal bânnya' sè ta' suntik. Suntik ro virus. Dhâddhi sampèyan pon abentuk virus kèya ka virus ro. Kan ta' èma'-semma'è, bân hidup tarètan berarti sampèyan. Tapè kènga'è, Pak, walaupun Pak Jokowi menyatakan bahwa virus pandemi sudah dianggap tidak ada, ghulâ bân sampèyan pagghun matè, Pak. Jhâ' nang-tennang, kan. Kematian itu berdiri sendiri. Tanpa penyakit, kematian menyusul Anda. Kenapa? Karena kematian itu adalah batas kontrak kehidupan manusia. Mon la dâpa' ka kontra'an, matè, Pak. Dinah makè la lempo, matè. Bârâs, matè. Ta' osa dhâddhi koros, jhâ'. Jhâ' takerjhât mèn mon bâdâ rèng bârâs, lempo, pas matè. Ya Allah, ma' matè, ya, jhâ' cè' sehatta. Dâpa' berarti la. Mala sè ros-koros sè pagghun odi' dhâ-ngadhâ. Jhâ' dhâddhina bân malaèkat sè koros, jiyâ. Karna makè ta' ècabut, matè dhibi' dhâggi' sè ros. Engko' ta' bisa kipas. Maksud jhâ' palèr ka engko'. Ka bâ'na bhâi, mon bâ'na kodhu kipasan, Bu. Dimma sè panas? Arèya. Ghulâ perrat, apa? Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Lah, karena kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Orèng Islam ta' ollè tako' matè. Empèyan tako' apa ghun matè? Bângal apa polè? Sè maksod bângal nèka sampèyan, Pak, ta' nemmo lako. Naè' ka attas nyur maghâghâr, Pak. Ghuru bângal ka matè berarti. Nyarè lako ghânèka berarti sampèyan. Tèdung neng lorong, malè tabrak truk, ro. Ghun nyarè matè berarti. Sampèyan nyarè matè, matè, tako' ka matè, paghun matè. "Wa in kuntum fi burujim musyayyadah." Sekalipun panjhennengngan ada di benteng yang cukup kuat, malaikat sangat mudah masuk di dalamnya. Lah, dâ' remma sè bhendher, nah, rèng Islam rèya persiapkan kematianmu agar tatkala kembali kepada Allah mendapatkan ridho dan maghfirah dari Allah. Itu aja, terro ollè ridhâna Allah abâ' rè matè dhâggi'. Carana, ya ayo dhâ-nèndhâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka termasuk abdan syakura, manusia yang pandai bersyukur kepada Allah. Sanajjhân Kanjeng Nabi nèka pon andi' jaminan ka sowarghâ, "Liyutahhirakum tathira." Kanjeng Nabi nèka bersih dari dosa, tapè pateng paghun asolat, Pak. Bahkan kalau dia qiyamul lail, tahajjud di waktu malam, sampai membengkak kaki Nabi. Bârâ, Pak. Tembus subuh. Sahabat atanya, "Ma' tegger sakaènto ajunan, Ghustè? Jhâ' ajunan ampon masthè sowarghâ, ma' ghi' tegger bârâ nga' nèka panjhennengngan asolat?" Apa jawaban Nabi? "Inilah bentuk syukur saya sebagai hamba Allah kepada Allah Sang Pencipta." Arèya la pastè, Pak, la pastè nèka ka sowarghâ ghi' bhâjheng nga' rèya. Palèng sakonè' Kanjeng Nabi istighfar bân arè 100 kalè, padahal la ta' andi' dhusa. La ghulâ bân sampèyan nèka sè dhâng-kadhâng bâk tèng-èntèng ta' sara ghâllu. Parcajâ'ân ka sapè bân ka Pangèran. Jhâ' mon soro asolat abâ' la'-colla'. Ghès-ghès-ghès sakonè' la ta' abhâjâng. Mon ngarè', bân arè pagghun. Makè la ghès-ghès-ghès ijâ-kajâ. Kan parcajâ'ân ka colon sapè berarti. Padahal neng è masjid cè' mapana, Pak, keramik la. Ventilasi angin mapan, ghus-bhâghus masjid. Sè bisa ta' pernah ka masjid. Mon ka tegghâl, ma' kowat, padahal tadâ' tegghâl sè keramik. È taman apa, apa mènè keramik tegghâl? Asolat ta' sampè' 5 mennit. Mon ngarè', satengnga jhâm mon marè, Pak. Ma' pas kowatan ngarè'. Jhâ' mon abâ' nèka asolat ta' on-nyo'on ponapa nèka. Ma' ampon mon ngarè', tegger rajâ'ân rebbhâna bân cèthagghâ. Ma' kowat. Sè binè' nolongè ngarè'. Akhèr katoju'na sapèdana èsabi'in rebbhâ. Sè binè' ta' nemmo katoju'na, panaè' ka attas rebbhâna sè binè', neddhâ' ka kopèngnga sè lakè'. Ghi' aghellâ'ân sè lakè', iyâ. Enjâ' ma' cè' ghendhengnga sara odi'. Padahal sapè tidak menjamin sampèyan soghi. Di Pasuruan pada saat ada penyakit PMK, bâdâ sè ngonjhângan ghulâ nèka andi' 400 lebbi sapè perra. Matè kabbhi, disisakan toju' bân Pangèran. Ècapo' PMK ghi' bhuru. Ngarè' bân arè, makanè sapè bân arè. Pas colo'na sapè temmo orbung, Pak. Naltal bân kot-kokot, nangès sè ngarè' 10 taon. Pas èciom sapèna, "Ya Allah, ma' matè yâ bân sapè." Nyatana sapè tidak juga segalanya. Kèng abâ' parcajâ'ân ka sapè. Padahal mon ajunan pas asolat, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard." Dipastikan kan maso' sowarghâna Allah, cari maghfirahnya Allah. "Rabbighfirli," teppa'na solat. "Sapora'aghi dhusa bhâdhân kaulâ, Ghustè. Warhamni, bellasin bhâdhân kaulâ, Ghustè." Ghân ètarèma solat sampèyan hebat, pon. Sampèyan èsapora, èbellasin, "Warzuqni, berilah kami rizki, ya Allah." Kan sè ngator ghulâ nèka kan Pangèran. Sampèyan mon bâca lakar ngator dhibi' rejhekkè. Mon orèng bhâjheng mesthè soghi, sampèyan berhak bhâjheng kakabbhi, Pak. Wallahi berhak sampèyan soghi kakabbhi. Jhâ' padâ mon bhâjhengnga lako. Kèng sè soghi pagghun èkennèng bitong. È compo' ghulâ nèka, padâ nemmen bhâko kabbhi sadhisa. Bhâko kabbhi, korang tana è compo' ghulâ Beringin, nèka ngontrak kabudhuwân ka Situbendhâ'ân, èkontrak, tebbhâs kabbhi, Pak, èsèwa. Padâ pènterra, pon, èlong bân matana, èlong bhâko bân neng Beringin. Makè la padam listrik, èyegrit, ghun, Pak, èserghu'. Ding, ètemmo, pon, tello' lèma' rè per kilo. Kan èlong bhâko berarti. Tapè jhâ' sè soghi pagghun katello rèya. Dâ' emma sè laèn, jhâ' padâ cerdassa. Ma' bisa sè soghi pagghun katello? Karna takaran rejhekkè pagghun dâri Allah Subhanahu. È dinna' sè cerdas bânnya', kabbhi Madhurâ, nemmen bhâko kabbhi. Cè' kennèng bitong sè soghi, Ji Kamil, Ji Her. Rowa sè nya'-bânnya' ghudhâng, sè laèn dâ' emma. Bâto pèn posa'aghi ka ghudhâng, iyâ kan ghun maso' ka ghudhâng. Bânnya' kèya sè ghi-soghi è kennèng bitong, padahal bhâjângnga lako padâ. Nyata, jhâ' mon rejekkè takaran dâri Allah. Mangkana karna Allah sè neggu' rejekkè, paburu ka Pangèran, parajâ sokkorra ka Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." È Qur'an nèka, Pak. Hebat dhâddhi manossa kan la ontong dhiyâ. Ma' pas ta' sokkor. Sè aberri' cèthak ghi sapa? Sè aberri' otek ghi sapa? Lahir sampèyan pon lengkap bân otekka, lengkap bân memorina, lengkap bân ma'rèpadhâ sampèyan, lengkap bân èlongnga sampèyan, lengkap bân lèsanna sampèyan, lengkap bân bir-bibirra sampèyan, bân ghi-ghighina lengkap. Sapa sè aparèng? Sè katombu dhibi' apa? Èkala el-kailan malolo bhender. Sokkor andi' lèsan. Mon mellè bârâmpa, bi'? Coba pikir. Bibirmu adalah ketampananmu. Bibirmu adalah kenikmatanmu. Bayangkan kan mon lahir pas tadâ' bibir, coba pikir. Kadhâng nga' tobung colo' rè ka jhâlân ka bârâ' ka tèmor. Aroko' dâri ka'emma sampèyan, mon pas tadâ' bibir. Yâ, panal pèya' ka ghighi roko'. Yâ, ta' kèra ngabbhul, yâ. Jhâ' dhângngir bhâi la ta' patè nyaman roko'. Arapa? Soro' neng è tengnga ro abbhul. Mangkana sampèyan mon berri' bibir, pabânnya' maca subhanallah. Mesti jhâ' ghun abhânta jhubâ'na orèng malolo, jhâ' ghun afitnaan orèng malolo. Kenapa? Mulutmu ada pertanggungjawabannya kelak di akhirat. Bhender napa bhunten? Coba bacakan sholawat. Ghur-ngangghur neng ghâl-tegghâl nga' rèya rè. Baca, "Sallallahu ala Muhammad." Sè dâteng malaèkat, Pak. "Bâdâ apa tang ommat nè ma' lok-olokan ko'?" dhâbuna Kanjeng Nabi. "Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Namen bhâko shalawat bâca, mothèk bhâko shalawat bâca, nampangè bhâko shalawat bâca, empèyan entar ka tasè' nyarè jhuko' shalawat bâca. Malaèkat sè ngatak jhuko' kaangghuy maso' ka jhâringnga empèyan, Pak. Arè ma' cè' mapana orèng rè kan dâ' iyâ. Anyanyi. Salon sè ngèbâ ka ghâl-tegghâl. Kuda yang mana? Jârèya sè mèrè dengan angin puting beliung dâ' è temmor. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Si abor-lebbor kondol cè' paddhâng neng ghâl-tegghâl. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Alonca' sè kancana sè laèn. Bagaimana, bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Arè sè neng-enneng sempat ka pèrèng bân tatangghâna. Lah, dâ' remma sè bhender, pabânnya' maca engko' ta' apal jâ' ka lagu jârèya, ta' tao la dâ' remma bhender apa enjâ' jâ' ta' paham. Pabânnya' maca shalawat mesthèna. Terro bârâs dâri panyakèt, shalawat bâca. Coba, Tibbul Qulub, Jong. Lagun nga' arè, "Allahumma sholli." Panyaman, yâ. Syuting kok. Patèngghina nyuting, yâ. Kan din bâ'en, deh. Bâri' engko' ka Pontianak nyambi hadra yang ada di YouTube itu. Kiai, ini bawa Ki Malik. Lah, itu bukan hadra saya, ndak apa-apa, Kiai. Saya yang tanggung tiketnya ke Pontianak. 13 orang tanggung kabbhi tiket. Jârèya mon mapan, ada YouTuber saya hari ini. Kami streamingkan hari ini. Bânnè gumpa' rèng Sumenep sè ngabâs tang pangajiân jâdiyâ. Kalimantan, Bandung, sampè' ka Jeddah, orang Mekka lihat hari ini pangajiân Ki Malik nèka, sè bâdâ neng tang-bâtang nèka. Ayo, panyaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ngèrèng, seng. Allahumma shalli. Semuanya, semuanya. Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Sareng sadhâjâ. Wa afiyati abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa, sekali lagi, sekali, yuk. Allahumma, ya Allah. Pasèhattaghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Muhammadin, terus. Selamatkan yang hadir semuanya dari berbagai macam bencana-Mu. Selamatkan dari berbagai macam penyakit. Berilah mereka kesempatan nyampe Mekah Madinah. Karena dengan syafaat-Mu, ya Rasulullah, mudah-mudahan kita diselamatkan di sini. Absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tepuk tangan kaangghuy nèka, Pak. Ghulâ ta' latihan nèka, nyaman, ya. Jiyâ ma' bâdâ tam-tam, ya. Melayu bisa berarti. Ta' jaipongan, nggak bisa? Bisa. Coba tes Melayu dâ' jiyâ. Paghun, paghun. Ada. Allahumma shalli, yuk, ala sayyidina Muhammadin. Keyboardnya, yuk. Bil qulubi. Bâriyâ. Tam-tam rèya. Rèya. Paghun tam-tam rèya. Wa afiyati abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sekali lagi. Sallim. Sareng, yo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iyalah. Lakè bângko' bâdâ bilâ. Can ko' lakè bângko' ma can ko' bângko'. Ghi' roko' buluto aèng dâkè. Nyebrang, Cong. Dumalem dâ' ko' Talango. Bâdâ ghili ghentèng. Duh. Moga-moga padâ èpasalamet bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, para rabu, itulah bentuk bacaan-bacaan sholawat. Ghi' bhuru tibbul qulub. Arapa abâ' ma' bânnya' mamaca sholawat, apalagi sholawat Jibril. Sholawat Jibril nèka bâca'anna ghun pèra' sallallahu ala Muhammad. Kèndhâ' jârèya. Tapi kalau itu dibaca 300 kali setiap hari, maka Allah akan memudahkan seluruh bentuk kesulitan-kesulitan kehidupannya. Sampèyan sompek bân lako, baca sallallahu ala Muhammad. Sampèyan gridhu tokar malolo, sallallahu ala Muhammad. Sampèyan ruwet kabâdâ'ân, pèkkèran ma' posang, ma' pelengngen, padahal tadâ' masalah. Baca sallallahu ala Muhammad. Ghânèka, iyâ mon èlaguwaghi, nga' ghellâ'. Sallallahu ala Muhammad. Bisa, coba keyboard, coba. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Di masih bisa, Ji. Arèya, arèya. Sallallahu. Kanjeng Nabi adalah sosok manusia yang pandai bersyukur kepada Allah. La ghulâ bân sampèyan ngèrèng dhâ-nèndhâ, makè ta' sapennohnya bisa atoro' dâ' ka Kanjeng Nabi, tapè palèng petteng bhâjhengnga nèka atoro'. Sholawat ghâjâghâ, Pa'. Mon la teppa' ka tarheman bu-sebbhu ro. Assalatu wassalamu alaik. Mon la nga' ro bu-sebbhu. Ya Imamal Mujahidin. Jâgâ mon nga' rowa. Jâgâ ngala' wudhu, ghi. Bânnè pas ngala' sepèda, dhâghâng-dhâgângan ka bârâ' ka tèmor. Tako' ta' kacepo' ka pasaran. Ma' sè bâdâ è otekka ghun pèra' gubis, wortel. Possa' bân toroy adâ' budi rè. Ngala' wudhu, sholat. Mon sè binè' teppa'na tèdung jâgâ, "Dhi', bangun, yu', sholat, yu', bangun." Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallahi, è dhunnya bâ'na tang binè, Lè', paghi' dâ' akhèrat kamoju ghâllu, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Sennengngan dhi' lakè nga' rèya. Akellèya' sè binè', capè' akomas. "Loh, kok capek, Dhi'?" "Du kalè bân marèngko' malem, Mas. Kau banting aku tadi malam, Mas. Duh, rompal kok bhâdhân, Mas." Can sè lakè', "Jâgâ, Lè', todus ko', Lè'. Mon bâ' bâ'na bâ' nga' rèya, Lè', engko' dhusa ka Pangèran." "Ayo jâgâ, yu'." Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing, Mas. La car-kacaran, "Mas, mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng, yu', di jeddhing." Orèng binè' èpèkol, ya nga' keddhâl lo, bâ, tè'-kettè'an ka bârâ' ka tèmor. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Turunkan aku di sini, Mas." "Bâdâ apa, Lè'?" Pas ngoca' sè binè', "Wallahi, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Pas nangès sè binè', nyapcap aèng matana, "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas sè ghellu' sè lakè', "Terima kasih, Mas, ya. Berjanjilah malam ini." "Apa sih, Lè'?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Pas èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing sè lakè', "Tolong, Mas, peluk aku karena Allah, Mas." Merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Abâ' solat, Ka'?" "Enjâ', Lè', nutut, nutut, ghi, Lè', nutut." Sè ngoca' nutut, tèghâr ngetterran kabbhi. Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâghâ' patakbir. Allahu Akbar. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas nga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman. Pateppa' asolat, jhi. Arè ko' ngabâssaghi rèng asolat bâdâ sè nèkang nga' rèya. Bâdâ apa? Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga' rèya. Sè ta' acaro ka bân malaèkat. Bâdâ sè pas rapet nga' rèya, tampè nga' rèya, bâdâ. Pas neng dâ' iyâ. Arè, mon cepo' angèn. Kèrè sè nongngep abhâjâng. Ayo ngabâs. Praktek solat. Nganalè ghi? Arè kan molotan, nga'-ngènga'è ajhârânna Ghustè Kanjeng sè budi nganalè? Bânnè neggu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo malè ghellâ'. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi, ta' osa, ta' osa mik. Arè ko' ngangka'a tanang, dhâddhi mik sabâ' essa' rè engko'. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèng mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol, loros dengan kedua daun telinga. Dhâddhi mon èangka', Allah, apa lagi? Jempol ghân kopèng okorna. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet solat. Mon binè', laèn fikih perempuan, èangka' tanang ka attasan saghuni' mon binè', dâ' iyâ. Tegghu' jhi, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor apa'an jârèya, dâ' iyâ. Ta' padâ jâ' mon binè'. Mon lakè' nga' rèya. Ta' osa tèghâr nèkang nga' rèya. Arapa jâ' ta' acaro ka bân malaèkat. Sih, sala takbir. Allah. Enga' lajângan towancak. Ma' tèghâr dâ' iyâ, Allah. Ta' osa nga' rèya. Tapè bâdâ kèya ko' ngabâssaghi yang terlalu santai. Ta' bhender kèya, santai ghâllu. Allahu Akbar. Bâdâ sè dâ' iyâ. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng. Sè belleng-bellengan mon andi' manto, ka ta' patè tao atakbir. "Cong, Cong, imami, Cong," ca'na embana. "Èngghi, Bâ." Embana èding-duding. "Paloros, Bâ, paloros." Ghi' bhungngi imamina la, ghi', "Paloros, Bâ." Ca'na embana, "Loros bân sapa?" "Iyâ, adâ' orèng sakalè budi." Ghi' ta' atakbir la tokar embana bân kompoyya. Mangkana sè la atakbir kompoyya. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ca'na embana, "Ya Allah, ma' teppa' ka orèng Jepang tang manto rè, Mas." Mon ta' patè teppa', jhâ' dhâr ngimami, Pak. Syarat menjadi imam itu dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra' ditempatkan di posisi pertama. Sè bhâghus bâca'anna sè dhâddhi imam. Abdurrahman As-Sudais, Abdurrahman As-Surem, coba di Mekkah, di samping dia hafid, bacaannya menggoda. Sajuz èbâca ro mon teppa'an tarawihan, anteng makmum. Kenapa? Indah mendengarkan bacaan imam. Dhâddhi mangkèn, sè maksud indah nèka, bhâghus napa, Kè Malik? Bit tajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, la, ra teppa' ka ghin. Jhâ' dhâddhi imam. Ngarosak ka ma'nana ayat. Ar-Rahmanir Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Etta' teppa' ka to. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na embana, ancor, Cong. Bânnè amin, ancor, rosak, rosak. Lah, mangkana dâ' remma sè bhender, mon andi' ana' pangajhi. Alhamdulillah, sapa ana'na bâ'na, Dè', Pak Rudi? Putra, Putra. Kaadâ'ân, Putra. Ta' ètemmo bâ'na mellè ghellâ' engko', la, dâ' iyâ, kaadâ'ân, kaadâ'ân ta' parlo ana'. Lah, gitu. Putra nga' rèrè, salameddhin, mèla ngarè'èn, èsadhâkaèn, èkèkaèn. Ro penting, Pak. Ghulâ ri'-bâri' andi' santrè. Partama, kaduwâ, kajinnan è pesantren nèka. Lah, sè kaduwâ nèka rè'-narè' jin sè laèn. Dhâddhi samponna serrèng nangès, bâdâ polè, wah, tamba polè. Santrè nèka kajinnan, kajinnan, kajinnan. Ghâmpang, srat, srat, kajinnan. Saarè, kajinnan 60. 3 arè, 4 arè, 200 orèng kajinnan santrè ghulâ nèka. È masjid kajinnan, è madrasah kajinnan. Riyadhah mator ka kèyaè, "Ya Allah, bâdâ ponapa ka'dinto, Kèyaè?" Èdu'aè ampon lastarè, kajinnan kabbhi. Tanya'aghi. Na'-kana' sè teppo nga' jârèya tanya'aghi kapan. Ta' èkèkaè jiyâ. Tanya'aghi ongghu, Bang. Na' kadâ'. Jujur, Bang, yâ. Ana'na bâ'na èkèkaè, Bang, yâ. Bhunten, ghi, Kèyaè. Dhâddhi orèng mon ana'na nèka ta' èkèkaè, Pak, sala sèttong manfaatta kèka. Nèka biyasana mon pon kèkana dilaksanakan, tangguh ana' nèka. Tapè mon ana' ta' èkèkaè, ghâmpang paso'èn sèhèr, ghâmpang èpènduwâ'èn jhubâ' bân orèng, maso'. Kenapa? Karena tadâ' tebbusna sampèyan pada saat lahir itu. Paham, Pak, ghi? Ghâmpang ghânèka. Èpaso'è jin ghuru ghâmpang. Tapè mon èkèkaè ta' patè. Kenapa? Karena as-shadaqah tadfa'ul bala. Akhèrra ghulâ, Pak, sè malèmbi', Pak. Arèya katempowan ana'na orèng bânnya' nèng bungkona. Hak. Kan memang dengan cara itu kami bisa. Tapè ghulâ bân 10 orèng tolès nyamana, kèkana dâ' ka ana' nèka, èbelli, ghân menetes darahnya, sembuh loh anak itu. Kèka. Dhâddhi abâ' nèka teppo, Pak. Mon ta' èkèkaè, cita-citanya sanèka banyak terhalang. Mangkana mon dhuli andi' ana' kèkaè. Kèkaè sèttong bisa masekken abâ' kaangghuy èlmo-èlmo nga' ghânèka. Sè nomer duwâ', paghi' mon ana' nèka ta' èkèkaè, ta' bisa aberri' syafaat ka rèng towana. Kan bânnya' ana' sè bisa aberri' syafaat. Conto, eppa'na malèng, rampok bajingan. Ana'na èpamondhuk. Sè ana' bisa dhâddhi kèyaè, majâgâ langghâr. Andi' santrè, santrèna dhâddhi kèyaè polè sè nèka lè. Eppa'na rampok, malèng, bajingan. Paghi' neng akhèrat, eppa' rè lè kalèntong. Èpaso'aghina dâ' ka narakana Allah. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Begitu juga "wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara." Èkalèntong la maso' narakana Allah. Tageppok bân ana'. Èkèbâ ka'emma malaèkat, bapa' ghulâ malaèkat. Yâ, lakona eppa'na bâ'na. Dâ' karèna dârâ rè, yâ endu' mon rebbhudhâkan kabbhi dârâ rèya. Tarowan bân arè, narkoba mala, mabuk bân arè rèya. Nyèyor orèng bâghemmet rèya. Èkabâlâ kabbhi, dhusana rowa. Akhèrra dâ' remma para rabu sadhâjâ. Ana' nèka pas ngoca', "Malaèkat, ghulâ nèka pottrana abah nèka. Mon empèyan dhâ-padhâ maèn rèkenan amal, Malaèkat, wallahi sè mamondhuk ghulâ nèka orèng seppo ghulâ. Sampè' ghulâ alèm, sampè' ghulâ andi' santrè, santrè ghulâ andi' santrè kèya, bânnya' orèng onèng ngajhi Qur'an bân kètab karna ghulâ. Ghulâ. Bapa' nèka sè ngalahèrraghi ghulâ. Sè mamondhuk ghulâ bapa'. Bhândhing, Malaèkat, kamma bhâghus. Amal ghulâ sè nya'-bânnya' nèka tèmbhâng bân dhusana bapa' nèka ka'emma rajâ." Matorraghi ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka tèmbhâng ongghu, bânnya'an dina ana'na. Karna ana'na santrèna bânnya'. Sè santrè ghi' dhâddhi ngajhi polè. Bânnya' santrèna. Nèka sè koca' bânnya' amal. Akhèrra ana' nèka salamet. Bapa' nèka gara-gara permohonan ana'na. Nèka sè koca' ana' bisa memberikan syafaat. Tapè ana' sè nga' nèka, Pa', ana' sè èkèkaè. Mon ana' sè ta' èkèkaè ta' bisa memberikan syafaat nga' nèka. Paham, Pa', ghi? Nèka bâdâ neng Tuhfatul Maulud bi Ahkamil Maulud, kètab nèka. Mangkana, "Kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi. Tudzbahu yaumus sabi' bi wiladatihi, wa tusamma fihi, wa tuhlaku ra'suhu." Jadi, anak yang lahir tergadaikan atas akikahnya. Dhâddhi, sampèyan mon andi' ana' kèkaè. Tapè terkadang bânnya' orèng ini kadhâng-kadhâng telat. Dhâddhi, mon embi' sè èbelli polana ngalahèrraghi, ghânèka kèka. È compo' ghulâ nèka bânnya', eppa'na pon matè buru èkèkaè. Kèkana bângaseppo, kè. Dimma bângaseppona bâ'na? Sèdhâ ampon. Bânnè kèka ghânèka. Tapi tetaplah diniatkan kèka, tapi ini adalah sedekah tatawwu'. Sedekah sunnah, ketika disembelih, tetap diniatkan itu. Boleh, tadâ' jhubâ'na orèng sedekah. Dan ghânèka tebbhusân ka rèng seppona. Paham, Pa', ghi? Dhâddhi bhâghusân sè sedekaè makè tellat, bhâng-tèbhâng sampèyan pas dheng-maghândheng, ta' èkèkaè. Ghi, paham, ghi, Pa', ghi? Lah nèka aghâma. Mèlana para rabu sadhâjâ, moghâ-moghâ kèka sè pèpètto' nèka dhâri katarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan sè nèka kèya, alakowa terro hasèlla, mon serret rajhekkè tanya'aghi, sampèyan. Alako ka Jakarta, ta' patè hasèl, ètipu orèng malolo. Iyâ bhendher adhâghâng, ghârus, kèng èotangè pas dâ' sè majâr. Kan pellengngen kèya, rè. Sè naghi la lesso tèghâr abâ' enga' sè abâ' sè andi' bhârâng. Tèghâr abâ' enga' sè mista-kemmis ka orèng. Lah, mon bânnya' masalah nga' rèya, coba sampèyan kènga'è, apa ko' èkèkaè bân rèng towa sabbhân? Kèkaè. Maka akan tembus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, perbanyak baca sholawat. Arapa? Karna abâ' sè la matè paghi' nèka berrâ', Pa'. Iyâ, mon ghi' odi' abâ' rè ghâghâ, Pa'. Sè soghi bisa agaya bân mobil bân bengkona. Sè dhâddhi pejabat èpatwal ka bârâ' ka tèmor. Dhâddhi kèyaè èpawai, Pa'. Kè Malik setiap hari di Pontianak ada lima ras yang hadir saat itu di Ketapang. Bugis, Dayak, Melayu langsung masuk ke bandara dengan budayanya masing-masing. Ghulâ toron dâri pesawat, Dayak sè ngambâ' ghulâ, Pa'. Langsung amanca' è bandara nèka. Iyâ, adâ'na ghulâ. Bân ghendhâng nga' nèka, Pa', amanca'. Neng-neng ghulâ, apa ko' soro amanca' kèya marè engko' ta' paham. Sial ghulâ pon sè ghellâ' ghânèka, Pa'. Marè sè Dayak, Bugis. Bugis juga dengan tari-tarian. Pas ngala' bherrâs konèng ka ghulâ. Pas èkettoppaghi ka ghulâ, duwân pajung tello'an, ngettap tello', ghulâ èpajungin, dâpa' ka ghânèka. Pas, "Apa ini maksudnya?" "Tanda persahabatan, Kiai. Kiai diterima di Bugis dan Dayak di sini." Oh, iyâ. Dhâddhi kotop ka bherrâs, pas èberri' kerrès, gitu. Èkalongaghi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Pas èghellu'. Iyâ. Neng dinna' laèn polè, bânnè kerrès. Bunga melati. Dan ghulâ ghellâ' amanca' kèya bân neng yâ, dâ' ghulâ paham, ta' paham. Dâ' remma rè ko' dâgghâlli. Arè, ka sapa rè kangko'? Èkala' polè marè bân-bân bânjâ'. Arè bisa ghâbây sèket, yâ. Ghembhâng sè ghâbây molotan, dhâ bisa ghâbây sèket sataon mandhina. Arè. Enjâ' ghâbây engko'. Èbâghi polè ghâbây engko', man. La marè engko'. Mè' bâ'na lako apa macem-macem. Karna nèka open. Sarong ghulâ sè èangghuy lamiri nèka ghulâ bherri' nèka. Ghulâ pernah, enga' nèka ta' pernah, biyasa celleng malolo ghulâ. Semua pakaian celleng. Tapè karna nèka bherri' Kè Malik, ka compo' Kè Malik. Sih, pas èfoto lamiri, oke, saya hadir. Pas èangghuy bân lagi. Iyâ la èangghuy engko', kaangghuy konjhângan satèya. Maka sadhâkana bhâghus bâ'na rèya. Èangghuy engko' rè, ka berbagai macam event satèya rè. Iyâ ghânjhârânna moghâ mèlo dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè ka molod engko' terros rè, Jo. Tapè, iyâ ta' pas sabulân rè, ta' sesa sakalè mon sabulân rè bâdâ ghi. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Iyâ, sèngko' ghellâ'. "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin fi sabilillah." Sadirham padâna sedekah emmas, mon sarongnga, moghâ-moghâ bâ'na ghâbâyaghi bengko tanaman termasuk sè bhâghus paghi' dâri emmas di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, para rabu, abâ' sè la matè bâdâ règhâna. Iyâ, Kè Malik kè man-dâ'emman ghi' èpatwal. Kuburaya, Kerajaan Al-Gadri, ngonjhâng kaulâ, Pak. Ratusan sepeda, 8.000 sepeda dari bandara ke kerajaan. Bengkayang, bupatinya ngonjhâng kaulâ. Singkawang, binè' nèka bupati ngonjhâng kaulâ. Terakhir di Sanggau. Èjâgâ bân Brimob. Mosollana nè'-kènè', Kholil nyamana, Mbah Kholil, dâri nèka adâ nèka. Dâri Madhurâ. Mosolla nè'-kènè', kennèng bânnya'an Kristen. Bâdâ gereja rajâna enggak sapa. Èsenggu masjid, bâng, tapè Betlehem. Mosolla. Bân sèra sampèyan, Mbah Kholil, kadhibi', dâri kamma, dâri Sampang abdhina Kè Malik. Sakonè' Kè Malik Islam ka'dinto ghi'. Nèka sè Muslim ghi'. Palèng bâdâ ghu' nèng 60 orèng ghi. Lha sè dâteng nèka polè dâri sè laèn, dâri Dayak, dâri anu sè pon Muslim jhughân. Mangkana èjâgâ bân Brimob. Kenapa? Karena takut terjadi ras pertumpahan darah nèng ka'dinto ghi. Ta' kèra jhâ' engko' pidato, ta' kampanye nèng na'. Rèmpang ampon dhâddhi Kè Malik. È ka'dinto moghâ-moghâ aman. Oke, engko' amolot ko'. Maca shalawat bhâreng marèna. Sanèka ghulâ. Nèng ka'dinto. Dhâddhi ghulâ pon bâng nyebrang ghi' buru nèka, Pak. Mangkèn ka ka'dinto. Orèng sè la matè padâ règhâna. Iyâ, mon ghi' odi'. Èkawal ka bârâ' ka tèmor. Sè la matè èbhendhem, Pak. Bhender ghi? Sampèyan ghi' èyom-cèyom bân sè binè'. Karna ghi' anyabâ sampèyan. Sè binè' ghi' ècèyomè ghellu' bân sampèyan. Arapa? Polana ghi' akento'. Mon la sè sakèng la ta' kento' sakalè, ghu-tèngghu mè' la matè apa dhi, Pak? Kan mon bâdâ orèng kento', sokkorè, "Alhamdulillah, odi' bân, odi' bân ghilâ." Jhâ' pas tandu' mon kento', Pak. Aro tandhâ kehidupan berarti. San la matè padâ règhâna èbhendhem. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dâri tana manossa èdhâddhiyâghi Nabbhi Adam. "Wa fiha nu'idukum," ka dâlem tana manossa mon matè èbhendhem polè. Bhender napa bhunten? È ka'dinto mon matè èbhendhem, ghi? Sepakat, bhendhem ka'dinto? Enjâ' mè' sabâ' tas nyèyor mon nèng dinna'. Bâh, mon dâjâ, èsabâ' è attas. Ghulâ ta' nèng bâri' nèka. Dhâddhi mon dâjâ nèka sabâ' attas kan bhungana, son pon becco' dhâggi' mandhâu ghâruwa sabâ' è bâbâ. Tètèsan ghâruwa, ini èsiapaghi mandhâu. Mangkana mandhâu ghâruwa bâk mandhi arapa? Karna ghâruwa pon naèyèng, tetanes, ka dârâna orèng sè matè. Ghulâ nèng bâri' ka dâjâ. Dhâddhi aman mon ghulâ. Karna ghulâ tatemmo bân ketua sukuna dâjâ. Pas èberri' kalong. Jadi, Kiai kalau masuk di daerah ini, Ketapang sampai Sampit ini, pakai kalung ini. Karena kalung satu-satunya kepala suku yang punya, Kiai. Èangghuy bâ ghulâ neng kassa'. Dhâddhi, mangkè malem ghulâ nyebrang dâri Ketapang 12 jam lewat perkebunan sawit dan Kampung Daya, ngabâs kalong nèka pon, neng-neng. Èangghuy neng kassa' bân ghulâ. Mon neng ka'dinto èsabâ' bân ghulâ. Enga' rèng ghilâ ghulâ ngangghuy ghânèka neng ka'dinto, Pak. Bâdâ kapentinganna ghânèka ka ghulâ. Coba ka Bandara Juanda ghi' bhâkal èangghuy bân ghulâ, kaloppaè ghulâ. Orèng aghellâ'ân kabbhi. Bâ' apa ma' ghellâ'? Enjâ' kalong apa la, ko' korang ajhâr, ma' èkaloppaè engko' kalong. Kalong adâjâ, rè, Cong, èangghuy engko', rè, Cong. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sala matè padâ règhâna. Orèng sè asalla molja, mon la matè, wah, tadâ'. Mayyit itu kalau sudah tidak ada ruhnya manusia, nèka mayyit nyamana. Mayyit napa? Bangkai. Bangkai napa? Bhâthang artèna. Semakin lama tubuh manusia, semakin membusuk. Bâu orèng nèka mon matè, Pak. Kan dhuli bhendhem. Sè bisa nyimpen bâu hanya tanah. Mon èghulung biyan, èbundu' biyan, pagghun bâuna ngontap, ètemmo biyan. Tapè mon paso'aghi ka dâlem tana, bâuna èlang, Pak. Ghânèka ujung-ujungnga ghulâ bân biyan. Mon sapè matè, Pak, ghi' bâdâ règhâna, Pak. Haram ghi' bâdâ sè dem-nyendemmin mon sapè matè, arapa? Kolè'na sapè paju. Sakilo 30. Mon embiyan matè, sèrè sè mellè kolè'na biyan? Èghâbây hadra kolè'na biyan. Ètabbhu sakalèyan duwâs padâ sakalè, Pak. Dâ' règhâna sè la matè. Ghi napa bhunten? Sokona sapè, Pak, makè ta' pernah sapatuwan. Sapè ta' pernah kaos soko, tapè sapè mon èbelli, Pak, ketthok kokot rowa, ghântong è pasar, laris terjual habis. Kenapa? Karena kokot mon èkella dhâddhi kèkèl, Pak. Campor bakso, bakso kèkèl, campor soto, soto kèkèl. Ta' osa campor bakso, pos-pos kokotta nyaman, jiyâ. Jiyâ mon dhin sapè makè posa' calthong. Coba embiyan, sandal-sandal bhender, sepatu-sepatu bhender. Uji nyali, mon matè ketthok coba ghânto' otta. Ghântong è pasar, Papolong bân to'na sapè. Kemma ghârus to'na sampèyan bân to'na sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng, jhâ' ngoca' aghâ. Ya Allah, ma' to' orèng sabâ'na rè kana', mon ta'. Nah, ko'èn mèyan salamat, Pak. Colo'na sapè. Makè la bânnya' jhâila colo'na sapè, ro. Posengan. Mon sapè, ro, oh, ya bâjâghi cè' bâji'. Tapè sapè mon èbelli, pas èra'-kerra' bibirra sapè, rebbus, itu bisa menjadi cingur. Campur rojhâk, rojhâk cingur. Jhilana sapè mon èkettong èghuring, itu namanya bestik lidah. Mahal di restoran itu, 80.000 saparon jhila. Jhughâ ta' larang colo'na sapè, biya. Colo'na Kè Malik, biya. Makè la pidato bân arè. Coba Kè Malik mon matè kerra' bibirra, rebbus. Campor rojhâk, Pak. Patabâr ka rèng tang-bhâthang dinna' rèya. Tang-bhâthang, na', ya. Ya, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Arè colo'na kèyaè ta' paju, Pak. Napa pèlè colo'na sampèyan kabbhi, Pak? Bâ mara sè ngabâs tang colo', sampèyan kan andi' colo' kèya, Pak. Ghu'-tegghu' kèya dhin sampèyan, mellè bâk imbang dhi' iyâ rowa. Bâdâ polè bunto'na sapè. Makè la polong bân calathong bunto'na sapè, ro. Mon èra'-kerra' ketthok, rebbus, sabuntot, Pak, makanan favorit. Tello kerra' 60.000. Coba, sampèyan kan bâdâ kèya bunto'na. È lem sarong, mara sè omah ta' tao, Pak. Palè' ka budi, jiyâ bunto'. Sè tekkan ghi' ngajhul ka adâ', jiyâ coba petek ka budi. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ, mon dhin sampèyan ghi' nyangsang bâdâ è attas mangkèn. Bâdâ jhâ' ghu'-neggu' sarong, ngabâs ghulâ bhâi. Ghânèka mon palè' ka budi bunto'. Coba mon sampèyan matè ghânèka mara kerra' jârèya, na'. Dhâddhi sabuntot. Palèng dhâddhi tello kerra' dhin, ya. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti. Iyâ, mon cè' rajâna pèttong kerra', sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng. Ya, sabuntot, sabuntot. Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' èkella dhin sampèyan cellengnga bâtto ngajhi ta' tokaron. Mèlana dâ' remma, Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Allah tidak melihat pangkat jabatan dan kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah? Bâ'na rèya, Di, moghâ-moghâ èkatarèma bân Allah. Karna sè ngèkaè nèka, bapa'na, èbhu'na, ana'na kabbhi kèkaè, Pak. Bagus, na', birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. Pabhâghus bân ka bângaseppona, maka potona bâ'na bhâkal bhâghus ka bâ'na. Ini hukum kausalitas, Pak. Dhâddhi, mon bâdâ ana' pas cè' mellèr, pas mènta du'a ka ghulâ, ghulâ ta' langsung adu'aè. Aduh, cè' mellèr ana' kè, plengngen abdhina. Ko' mestè atanya ka rèng towana, "Bâ'na sabbhân dâ' remma ka bapa'na?" Èngghi mellèr kè. Lah, mon bâ'na mellèr ka bapa'na, mènta sapora ka eppa'na. Ta' bisa ko' adu'aaghi. Kan ini hukum kausalitas. Matè ampon kè, ngajhi bân ka makom, mènta sapora. Ta' osa du'aaghi engko', bârâs ana'na bân ghi'. Ini jhâ' pan dhibi', mellèr. Pa' lo pan-pan kèco' dhâng-dhângghuna. Pas ana'na mellèr kè, ghuru berarti pon bâlessa dâri Pangèran pon. Enga' rèya eppa'na bâ'na sabbhân plengngen tadi. Lah, mangkana mon pas bâ'na bhâghus ka rèng towana satèya, berarti bâ'na ta' osa mengnga' mon ana'na bâ'na bhâghi bhâghus ka bâ'na. Kenapa? Karena itu sudah bantuan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana para rabu sadhâjâ èkatarèma sadhâjâ, èngghi. Ayo, sholawat terakhir. Ya Rasulullah. Dek, bisa kan? Panyaman aja, terserah bâ'na, apa tam-tam, apa jadi terserah. Panyaman. Ya Rasulullah. Sini, coba engko' apanya ke? Salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, atfatan ya ji. Bisa kan, ya? Mon ta' bisa, iyâ bâ'na sè pidato engko' sè neng jiyâ mara. San-mèsan mara la engko' bisa ghi' ko' jiyâ ko' dhâggi'. Ayo. Ènte' kèta, ayo. Ya. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, atfatan ya diratal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Sareng, ya Rasulullah. Sareng, sareng. Salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, atfatan ya ji. Muniratan. Ya Rabb, ya Allah. Ya uhailal judi wa. Tangan, tangan. Rabbi fanfa'na bi barakatihim. Wahdinal husna bi hurmatihim. Wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraj. Atfatan ya diratal alami, ya uhailal judi wal karami. Moga-moga katarèma sadhâjâ, Pak Ki. Sè serret rejhekkè tarèma ghâmpang bân Allah. Yang punya keinginan nyampe Makkah Madinah, moga-moga kabul hajat panjhennengngan. Sè rajâ otang, moga-moga ghâmpang rejhekkè bân dhuli ngalunasè otang. Sè ta' kompak kalowargana, moga-moga èpakompak bân Allah. Bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Arèya bâgi-bâgi ka kalowargana, Pak. Bâdâ dalilla, jhâ', bânnè tadâ' dalilla. Ghembhâng sè èkamolot, bertahan sataon, kaangghuy ghâbây sè èkabâbâ. Kamolotan polè. Ghâbây polè nga' rè molotan dhâddhi terrossaghi. Bhâng-tèmbhâng bân ghi' entar ka mandhâ' manjhâ. Kan nga' rèya bhâi la, bâtekkan. Ghulâ bânnya' nèka, ka Kalimantan ghulâ. Nyambi ghembhângnga molotan nèka. Layu, Pak, disebut Isa kadhi. Samolotan bân arè ghulâ ngala' ghembhâng molotan. Barokana bân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Ghi nga' nèka bhâi, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. In kana li khata' afan katsir, wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalawat marè. Qiyam marè. Oh, ngèrèng du'a. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, salamettaghi sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Selamatkan dirinya, selamatkan anak keturunannya, selamatkan keluarganya semuanya, ya Allah. Selamatkan usahanya, sè atanè moghâ-moghâ barokah, sè adhâghâng moghâ-moghâ barokah, yang punya pangkat jabatan sadhâjâ moghâ-moghâ barokah kalabân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya alima ma fis sudur, akhrijna minadz dzulumati ilan nur. Wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, sè hadir è arè samangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek karena penyakit yang tidak kunjung sembuh, sompek karena otang piutang yang segera tidak terlunasi, sompek karena keinginan yang tidak terkabulkan. Terro dâpa' Mekkah Madinah abdhina, ya Allah. Setiap ada orang haji, setiap ada orang umrah, abdhina menangis, ya Allah. Kapan kami akan mendapatkan panggilan-Mu, ya Rabb? Hari ini kami memohon, ya Allah, kalabân syafa'atta Kanjeng Nabi, bijahi Muhammadin, bijahi Muhammad, sè sompek moghâ-moghâ pajembhâr bân Allah. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabul hajat samangkèn panjhennengngan. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haram fadlika amman siwak. Allahumma Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'ènto bisaos, هدانا الله وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cong. Saka'dinto para rabu, mènangka rapa'aghi jhejjhârbân bitoh agung sè ampon èjhârbâ'aghi kalabân jhârna sareng salèra'èpon sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Malik Sanusi, S.Ag., mènangka pamartè Pondok Pesantren Nursyam, sè rabuèpon dhâri rak-arak bhândhâ bâsa tor ampon èpongkasè kalabân pamaosan du'a barokah, malar moghâ sadhâjâna dhâddhiyâ barokah manfaat mongghu dâ' bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sapotranom sè samè molja, bhâdhân kaulâ mènangka tarèngghâ sè mo dhâlem bâdâna papangghiyân arè samangkèn, ngatorraghi mator sakalangkong tor jhughân nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan tor sadhâjâ kacangkolanganèpon saè dhâri pola tèngka kon-konan sè jhângghâl kaoladhân, aghit okara sè korang sorop moghâ dâ' pangghâliyân anyo'ona sapora sè ta' mangghi-angghân. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.